Yet da kluang kynsit mông 12 nơm 2024, klat jua ni yong ma de hem pason i yet leng kung Om Phen Mương Sai, go bươn de sơlơm sơlong mun mah grơh de phao Kơmhmu khưan. Go phưa teng ăn kan mơ lôch da kluang nơm hmăng, pơga nơm hmê, de da kluang nơm răp sơ, da kluang pithi, than Bun Mai, rong nai ban kung Phen go bươn de khưan phan bột sơnŭp prom kăp kan chăt tăng pơrơbăt chim dan yet da kluang kung tơlot lanya mui nơm klat jua. Kung Phen yet da kluang mơ Mương Sai yoh mơ pet hlak, mơ kung phao Kơmhmu u i, pơkop ah 151 hlang gang, 174 kon gang, go ah 699 gon, chim kưn 345 gon. Asip te yong ma de hem pason i go mơ kan pơsưm kan liêng, kan tech kan glai mui grơng. Tơlot da kluang lanya kan chăt tăng pơrơbăt phen phatthana sêthkit sangkhôm, yet da kluang kung go ah kan tơmral khưan. Băn ha neo lơ mak rap rơl yong ma de hem pason go lŭt jur yoh, go ah lai rap rot da kluang 10 tư plai kip to nơm. Sơlia leo kon gang mơ go bươn rot 10 lan plai kip to nơm. Yong ma de hem pason ah mun yua, jo dôk jo teng, go ah neo gơ plit yet da kluang tela pi, go hmưn ah ngŏ, sali, ple hmbe, yang phala, tô liêng, brom kăp ah tô hnăm, da kluang kung go ah mơ pơtê yet da hrna rơmlôch 92 plai hekta. Go bươn ngŏ yet da 85 plai tôn. Pơsưm yang phala 3,7 hekta, kếp yang bươn rot da 4,5 tôn. Pơsưm sali 8,23 hekta, go kếp bươn rot 70 tôn. Da pithi than nang Phai Son Son Mani, nai ban kung Phen, go bươn de khưan ton rap khek brom kăp mơ pơt da kluang ngan gơni. Brom da kluang pithi go yoh tam kluang sasana tam rit khong pơpheni watthanatham sơng lŭp lia de phao Kơmhmu, sơng gơi sưp thot tăng te ngơn yơ̆ ngơn rơng gai. Brom da kluang kan sơlơm sơlong, da kluang ôkat lôch nơm hmăng pơga nơm hmê ăn gơ ah bơnơkat muôn dom. Yet tela nơm, tela pi, go chi bươn de teng khưan yet da lanya nươn chiêng, yoh chơro nươn nhi, kông kăp dươn 12, yoh ga da kluang mông 1, yet da kluang sakôn, hôch da kluang kan đương kan kếp kan plit, ngŏ khưan hôch leo, phao Kơmhmu tela kon gang go tŏng bươn de brom yoh, teng mun gơni khưan tam ngơn khai brom kăp neo samat tela kon gang, tela kung, brom ni go ah sơng bơ̆ sơng mah, gơ chi ah srô̆ ah kuai, sơng gơ sin pla sin, brom kăp ple mpir, ple kiel, mơ hiêr, buch kơdŏng, gai teng da kluang rŏ, da kluang phưan mah, go mơ muh mun grơh, go ah bơng kitchakăm neo gơ sơmkhăn, go ah kan tuk ti, ah kan kula basi, ah kan sơdeng silapa wanakadi sơng lơ̆ blia de phao Kơmhmu, ah sisan watthanatham de sat Lao i.